Bem-vindo iha channel Januário Bernardo. Vídeo ida-ne'e ha'u halo espesiál ba edukadór sira. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei fó matadalan ida ba edukadór atu uza Google Classroom. Google Classroom hanesan aplikasaun ida ne'ebé fornese husi Google atu fasilita edukadór sira atu jere no maneja kelas dijitál uza teknolojia informátika ou ICT. Aplikasaun ida-ne'e tama iha kategoria Learning Management System ou LMS, ou ita baibain bolu e-learning. Matéria 2. Iha matéria ne'e ha'u sei esplika oinsá halo rejistu ba estudante iha kelas dijitál. Rejistu mós asistente dosente karik iha, ou asistente ba edukadór sira karik iha, iha kelas dijitál. Ba ita-boot sira ne'ebé mak seidauk haree, seidauk akompaña matéria 1, ha'u sujere ita-boot sira atu haree fila fali, nune'e ita-nia prosesu aprendizajen bele la'o ho di'ak. Hasoru malu fila fali ba iha matéria 2 ninian. Iha matéria 2 ita sei esplika oinsá atu rejistu estudante no rejistu asistente ba edukadór sira. Iha matéria primeiru, ha'u esplika tiha ona oinsá kria klase ida-ne'e, inklui mós ninia tópiku ba matéria. Tuirmai, oinsá ita halo rejistu ba estudante. Rejistu ba estudante, ita sei halo oin rua, iha maneiras rua ne'ebé ita bele halo. Maneira primeiru, estudante rasik mak mai rejistu ba iha ita-nia kelas. I mekanizmu segundu, ita mak rejistu estudante sira. Ho kondisaun katak estudante refere iha ona account Google ou iha email Gmail ninian. Karik estudante sira seidauk iha, ita tenke obriga sira atu rejistu. Gratuita, la presiza osan atu rejistu. Oke. Ita uza maneira primeiru. Oinsá ita rejistu estudante sira ho maneira primeiru. Maneira primeiru, estudante rasik mak sei rejistu. Ninia mekanizmu hanesan de'it. To'o iha ne'e, estudante sira tenke bá fila fali iha aplikasaun Classroom. Sira rejistu ona ba iha Gmail, depois sira login, sira klik iha classroom.google.com. Ou ba iha ohin. Depois hili plus, plus, plus. Klik iha join class. Join class. Depois estudante sei hatama kódigu husi ita-nia kelas ne'ebé ita hanorin. Kódigu kelas hetan husi ne'ebé? Ne'e ha'u cancel. Tanba ha'u nu'udar edukadór, ha'u bá iha introdusaun. Kódigu husi ita-nia kelas mak ne'e. Ita bele share iha WhatsApp group, ita bele fó diretamente ba estudante haree, no mós ha'u sira kopia tiha, hatama. Karik ida-ne'e sente ki'ik liu, hanesan ha'u esplika iha tópiku matéria primeiru. Klik iha zoom, halo boot. Se karik sei ki'ik liu, tanba dala ruma ita uza projetór, ita klik tan. Ida-ne'e mak ita-nia kelas ninia kódigu. ZLA KPNFU. Oke. Tanba ha'u nu'udar edukadór, ha'u labele tama. Se sira tama ona, orsida iha ita-nia sistema, husi ita-nia Google Classroom, tanba ita edukadór, ita bele haree estudante hira mak rejistu ona. Iha ne'e ha'u nu'udar teacher. Karik iha, orsida sei aumenta iha kraik automatikamente. Ne'e primeiru. Se ita atu rejistu estudante ho modelu ou uza mekanizmu segundu, ita rasik mak rejistu sira. Ho kondisaun ida, ita hatene ona estudante ne'e ninia email. Ne'ebé ita kolekta lai sira email hotu kedas, mak foin ita hatama ida por ida. Mekanizmu oinsá? Iha people, kan ohin ita iha stream, depois iha classwork atu haree matéria, agora atu invite ou atu hatama rejistu estudante, ita klik iha people. Iha people iha ne'ebá iha student. Student, klik invite student, klik. Oke, hatama ninia email. Ha'u iha email ida, ha'u fó ezemplu. Iha Januarino, januar@gmail.com. Oke. Ha'u klik, ha'u invite. Karik sei iha, ita bele kontinua tun to'o okos. Ha'u invite. Wainhira ha'u klik invite, iha ne'e ita-nia estudante seidauk ativu, tanba husi ita-nia estudante rasik seidauk aprova ita-nia invite ne'ebé ita fó ba. Orsida invite ne'e sei mosu iha estudante nia email ida-ida, i sira tenke konfirma email ne'ebé ita konvida ba. Oke, kalma, ha'u invite fila fali took, hodi nune'e ita bele haree. Iha ha'u-nia email ida tan ha'u halo tiha ona, ha'u refresh took iha ne'e. Oke. Esa Araújo, Araújo sai ona ita-nia estudante, ne'e ha'u-nia email, ne'e ha'u fó ezemplu. Se karik la'ós, orsida iha ne'ebá iha, ita bele apaga diretamente karik ita hakarak. Oke, fó vistu, action. Iha ne'ebá iha remove. Se karik ida-ne'e la'ós ita-nia estudante. Dala ruma ema rejistu arbiru de'it, ita bele remove. Tanba ne'e ita presiza haree didi'ak. I oinsá rejistu mós ba asistente dosente karik ita presiza, ou asistente ba edukadór sira. Iha leten iha. Ita fó klik iha invite teacher. Hanesan, ita mós presiza dosente ne'e ou edukadór ne'e ninia email. Tenke Gmail. Se la'ós ita invite. Depois ita invite, orsida ita sei haree ninia data iha leten. Oke, di'ak. Vídeo ba matéria 2, oinsá rejistu estudante no dosente ba asistente ita-nian, mak ne'e. Ita kontinua fila fali iha ita-nia matéria 3, ba iha vídeo tuir tama fila fali. Obrigadu ba ita-boot nia atensaun i adeus.